מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת עירובין דף נ"א עמוד ב'. לאמיר אנהייבן מיט א קורצע הקדמה און זיך דערמאנען פון וואס מען רעדט דא. מיר האלטן דא אין די משנה, לאמיר צוריק גיין אפשר צו דף מ"ט עמוד ב', א מענטש איז געגאנגען אויפן וועג, מי שבא בדרך וחשכה לו, עס איז געווארן טונקל, און ער דארף קונה שביתה זיין, די פראבלעם איז אז פון די פלאץ ווי ער שטייט יעצט ביז אהיים איז 4000 אמות, דאס הייסט אן צו לייגן א עירוב קען ער נישט אהיים קומען. זאגט די משנה איך האב א עצה פאר דיך, מאך אזוי, האב אינזין אז דו ווילסט קונה שביתה זיין עפעס א בוים וואס איז 2000 אמות אוועק פון דא, און מילא אז דו זאגסט דו ווילסט קונה שביתה זיין דארטן איז פשט אז דו וואוינסט דארטן דעם שבת, און די הלכה איז דו קענסט דאך גיין 4000 אמות לכל צד, 2000 אמות לכל צד, און מילא וואס וועט אויסקומען קענסטו גיין פונעם פלאץ וואו דו ביסט יעצט ביז צום בוים 2000 אמות, און ווייטער פונעם בוים אהיים 2000 אמות. האט די משנה שוין געזאגט, מאך זיכער אבער, אז ווען דו זאגסט וועסט קונה זיין ביים בוים, ערשטנס אז דו ווייסט פון וועלכע בוים מען רעדט, קענסט נישט סתם זאגן ביי א בוים, עס מוז זיין די בוים וואס דו קענסט, און נאך א זאך, אפילו ווען דו רעדסט פונעם בוים, מוזטו וויסן פונקטליך ביי וועלכע חלק פונעם בוים דו ווילסט קונה שביתה זיין, א בוים איז דאך א ברייטע זאך, און מילא קען דאך זיין די ד' אמות וואס דו ווילסט קונה שביתה זיין איז דא א כמה ד' אמות אין איין בוים, און מילא מוזטו קלאר זאגן וועלכע ד' אמות דו ווילסט קונה זיין שביתה אונטער יענעם בוים. דאס איז געווען די ערשטע פאל אין די משנה. שפעטער ברענגט די משנה נאך א פאל, ווען א מענטש זאגט איך ווייס נישט, איך קען זיך נישט אויס אין די געגנט, איך האב נישט קיין אהנונג וואו עס איז דא א בוים, אדער ער קען נישט קיין הלכות, ער ווייסט נישט אז ער קען טון אזא זאך און קונה שביתה זיין פון א פלאץ וואס ער איז אפילו נישט דארטן. זאגט די משנה אויב אזוי ביסטו קונה שביתה דא אויפן פלאץ, אז דו גייסט אויפן וועג, דו קענסט זיך נישט אויס די הלכות, אדער דו קענסט נישט קיין בוים, פשט איז אויב אזוי ביסטו קונה שביתה דא אויפן פלאץ, באקומסטו דא אויפן פלאץ 2000 אמות לכל צד. דאס איז געווען די משנה. איז לאמיר צוריק גיין יעצט צו אונזער גמרא און מאכן נאכאמאל נאך א קורצע הקדמה. ס'איז דא, ווען מען רעדט, מען גייט יעצט רעדן פון קונה שביתה זיין, דאס הייסט א מענטש קומט ערב שבת מוז ער זאגן אויף דעם פלאץ וואוין איך, כדי צו באקומען די 2000 אמות לכל צד. איז די שאלה איז יעצט אזוי, ווי אזוי איז מען קונה שביתה? וואס זענען די אופנים מיט וואס טוט א מענטש, וועלכע פעולה דארף א מענטש טון צו קונה שביתה זיין? איז בעצם האט מען דא דריי וועגן ווי אזוי מען קען קונה שביתה זיין. so די ערשטע וועג איז בפת, דאס הייסט דו נעמסט א שטיקל ברויט, און דו זאגסט, דו לייגסט עס אראפ, ס'איז גענוג ברויט פאר צוויי סעודות, מזון שתי סעודות, און דו לייגסט עס אראפ, מיט דעם ווייזטו אז דעם שבת גיי איך דא עסן, דא איז מיין פלאץ וואס איך גיי זיין דעם שבת, און ממילא באקומסטו 2000 אמות לכל צד פאר דעם שבת, דאס איז די ערשטע וועג. נאך א option וואלט געווען, אז וואס? אז א מענטש גייט physically אהער, ער זאגט ער גייט צו יענעם פלאץ וואס ער וויל קונה שביתה זיין, ער זאגט דעם שבת גיי איך דא וואוינען אויף דעם פלאץ, איז מיט דעם וואס ער גייט physically אהער, מיט דעם איז ער קונה שביתה, דאס איז די צווייטע option. א דריטע option וואלט אפשר געווען, אז ער טראכט פשוט, א מענטש זיצט אינדערהיים, אדער ווי ער איז נאר איז אויפן וועג, און ער זאגט איך וויל קונה שביתה זיין אויף א ווייטע פלאץ, אזוי ווי די למשל ביים בוים, אז ער זאגט ער איז נישט דארטן ביי יענעם פלאץ ווייל ער קען נאך נישט אנקומען ס'נעמט צייט אנצוקומען דארטן, זאגט ער איך וויל אינזין האבן אז איך וויל קונה שביתה זיין דארטן אויף יענעם פלאץ. דאס איז בעצם די דריי options וואס מען וואלט געקענט קונה שביתה זיין. נאך א זאך וואס מען דארף וויסן פון די גמרא איז, אז וואס בעצם ס'איז דא דריי סארטן וועגן, דריי סארטן פראבלעמען וואס ס'קען זיין. ס'איז דא איינס, א מענטש וואס זיצט אינדערהיים, דאס הייסט ער זיצט אינדערהיים, עס איז אים באקוועם, נאר דעם שבת וויל ער גיין עפעס א פלאץ וואס איז ווייט אוועק, so די איינציגסטע זאך וואס ער קען טון, ווי אזוי קען ער אנקומען צו דעם פלאץ, מוז ער לייגן א עירוב, דאס איז א מענטש וואס זיצט אינדערהיים. שפעטער האסטו נאך א מענטש, וואס ער גייט אויפן וועגן, ער איז אונטערוועגנס, און ממילא יעצט ער דארף קונה שביתה זיין, עס קומט אריין שבת, ער איז אונטערוועגנס, מוז ער קונה שביתה זיין, אבער ער וויל קונה שביתה זיין דא ווי ער איז יעצט, ס'הייסט ער זוכט נישט צו קונה שביתה זיין אויף א ווייטן פלאץ ווי ער איז, ניין ער וויל קונה שביתה זיין דא אויפן פלאץ. שפעטער נאך א option, אז וואס א מענטש איז אויפן וועג, און אויפן וועג טראכט ער זיך אוי איך וויל איך אהיים קומען, ווי אונזערע משנה פאל, און ממילא זאגט ער, ער האט מחשבה וויל ער קונה שביתה זיין אויף א ווייטן וועג, אבער ווייטער ער איז אויפן וועג, ער איז אונטערוועגנס, און ער וויל קונה זיין שביתה זיין נישט דא ווי ער איז יעצט, נאר וויל קונה שביתה זיין אויף א ווייטע וועג אויף ארויס. יעצט לאמיר דאס נאכאמאל קורץ איבערגיין. ס'דא דריי וועגן ווי מ'איז קונה שביתה, ס'דא אדער בפת, פשט דו לייגסט א שטיקל ברויט, אדער ברגל, פשט אז דו קומסט physically ביסטו present און דו גייסט אראפ דארט צו קונה שביתה זיין, אדער מחשבה, אז דו טראכסט איך וויל קונה שביתה זיין אויף יענעם פלאץ. ווייטער איז דא דריי אופנים, אדער רעדט מען פון א מענטש וואס זיצט אין א הויז, דאס הייסט ער זיצט אינדערהיים און קונה שביתה זיין פון דערווייטנס, וואס מען גייט זען אין די גמרא יעצט, אזא מענטש רופט מען אייביג א עשיר, דאס הייסט נישט קיין חילוק וואס דיין bank account איז, ביסטו אנגערופן א עושר ווייל דו ביסט א מענטש וואס זיצט ביי זיך אינדערהיים. שפעטער איז דא א עני, דער מענטש וואס גייט אויפן וועג, נישט קיין חילוק וואס זיין bank account איז, אזא מענטש ווערט אייביג אנגערופן עני, פארוואס? ווייל אזא מענטש איז אויפן וועג, רוב מענטשן אויפן וועג האבן נישט גענוג געלט, האבן נישט גענוג עסן פאר זיך מיט זיך, ממילא ווערט ער אנגערופן א עני, אבער דער עני וויל קונה שביתה זיין אויפן פלאץ ווי ער איז יעצט, דאס הייסט דא ווי ער שטייט יעצט, דארט וויל ער קונה שביתה זיין. און די דריטע פאל איז, דער עני, ווייטער, ער ווערט אנגערופן עני ווייל ער איז א מהלך בדרך, ער איז אונטערוועגנס, אבער ער וויל נישט קונה שביתה זיין דא ווי ער איז יעצט, ניין, ער וויל קונה שביתה זיין down the road, 2000 אמות פון ווי ער איז יעצט, דארט וויל ער קונה שביתה זיין. דאס זענען די דריי פעלער. יעצט וואס מ'גייט יעצט רעדן אין די משנה, איז די יעדע פאל ביי סיי ביי די עושר וואס זיצט אינדערהיים, וועלכע וועג גייט ער קונה שביתה זיין? קען ער שביתה קונה שביתה זיין מיט בפת, ברגל אדער מיט מחשבה? די זעלבע זאך די עני וואס גייט אונטערוועגנס און וויל קונה שביתה זיין דא, איז ער קונה שביתה בפת, ברגל אדער במחשבה? און די זעלבע זאך א מענטש וואס שטייט דא און ער וויל קונה שביתה זיין פון דערווייטענס, ווי אזוי איז ער קונה? איז ער קונה בפת, ברגל, במחשבה? און דא איז דא א מחלוקת צווישן ר' מאיר מיט רבי יהודה און דא גייען מיר עס לערנען צו די גמרא. זאגט די גמרא, מיר אנהייבן דף נ"א עמוד א', די לעצטע צוויי שורות, איז געשטאנען די גמרא וזה שאמרו העני מערב ברגליו, איז געשטאנען די משנה אמר רבי מאיר עני אין לנו אלא עני, לאמיר עס נישט מסביר זיין ווייל די גמרא גייט אסאך מער אריינרעדן און קלאר זאגן וואס מען רעדט דא. זאגט די גמרא, אמר רב נחמן, במחלוקת במקומו, די מחלוקת צווישן רבי מאיר מיט רבי יהודה איז במקומו, ס'הייסט א מענטש איז אונטערוועגנס, ער וויל קונה שביתה זיין דא אויף מיין פלאץ ווי איך בין יעצט, דא איז געווען די מחלוקת, דרבי מאיר סבר רבי מאיר האלט עיקר עירוב בפת, רבי מאיר טענה'ט פון די דריי options ווי אזוי א מענטש קען קונה שביתה זיין צו ס'איז בפת ברגל אדער במחשבה, זאגט רבי מאיר בעצם די preferred method די ריכטיגע וועג איז עס צו מאכן בפת, דו נעמסט א שטיקל ברויט דו לייגסט עס אראפ מיט דעם ביסטו קונה שביתה, נאר וואס, עני דאקילו ברבנן עילויה, א עני א מענטש וואס איז אונטערוועגנס, זאגט ר' מאיר, בעצם וואלסטו דאך געדארפט מאכן א קונה שביתה זיין מיט א שטיקל ברויט, נאר וויבאלד דו ביסט א עני, דו ביסט א מענטש וואס איז אונטערוועגנס, זאגט ר' מאיר, געב איך דיר א היתר, ווייסט וואס, ביסט אונטערוועגנס, okay, איך וועל מתיר זיין, דו קענסט קונה שביתה זיין מיט דיין physical presence, מיט דעם וואס דו ביסט physically דא און זאגסט דו ווילסט קונה שביתה זיין, פאר דיך עני, וויבאלד דו ביסט אונטערוועגנס בין איך מיקל פאר דיך. אבל עשיר לא, אבער זאגט ר' מאיר, א מענטש וואס זיצט אינדערהיים, ז קען נישט קונה שביתה זיין מיט זיין physical presence, הייסט לאמיר זאגן ער וויל גיין דעם שבת וויל ער ווייטער אוועק גיין, ער זיצט אינדערהיים און דערמאנט אוי איך דארף דאך מאכן א עירוב, זאגט ער ווייסט וואס, לאמיר מיך כאפן א שפאציר, איך וועל אהין גיין דארטן ביז בין השמשות פון שבת, איך וויל קונה שביתה זיין. זאגט ר' מאיר, וויבאלד דו ביסט א עושר, ס'הייסט דו ביסט איינער וואס קומט פון אינדערהיים, און דו האסט בעצם מזון שתי סעודות, איז נישט גענוג אז דו זאלסט גיין אליינס דארטן און קונה שביתה זיין, ניין, דו מוזט מיטנעמען א שטיקל ברויט, אדער דו קענסט שיקן איינעם מיט א שטיקל ברויט, און נאר דורך דעם קענסטו קונה שביתה זיין. ורבי יהודה סבר, און רבי יהודה האלט, ניין, עיקר עירוב ברגל, בעצם די עיקר עירוב איז ברגל, דאס הייסט א מענטש בעצם דאס וואס ער גייט ארויס, דאס איז בעצם די עיקר וועג ווי א מענטש איז קונה שביתה, און דאס איז אחד עני ואחד עשיר, סיי א מענטש וואס איז אונטערוועגנס, סיי א מענטש וואס איז אינדערהיים, בעיקר די עיקר method ווי אזוי א מענטש איז קונה שביתה איז מיט זיין physical presence, ער גייט אהין צו יענעם פלאץ ווי ער וויל קונה שביתה זיין. דאס הייסט אזוי, די מחלוקת, זאגט ר' נחמן, די מחלוקת צווישן ר' מאיר מיט רבי יהודה איז what's the starting point. ר' מאיר האלט אז בעצם מוז עס זיין בפת, די ממילא זאגט ער אזוי, די עושר, דו האסט דאך פת, ממילא די איינציגסטע וועג פאר דיך איז צו מאכן פת, און רגל ארבעט נישט. מה שאין כן רבי יהודה זאגט ניין, די starting point איז רגל, בעצם יעדער קען מאכן ברגל, און מילא קומט אויס אז דו ביסט אונטערוועגנס און ווייטער, רבי מאיר האלט, וויבאלד דו ביסט אונטערוועגנס, okay, דיך דארף איך געבן א היתר, זאגט רבי מאיר ווייסט וואס פאר דיך האב איך א היתר, הגם נארמאל האלט איך רבי מאיר אז מען דארף עס מאכן בפת, ביסט א עני ביסט אונטערוועגנס זאל איך דיר לאזן מאכן ברגל, מה שאין כן רבי יהודה האלט ניין רגל איז א נארמאלע זאך, דאס איז נישט קיין שום דאס, און לאמיר אביסל אביסל פארזאגן וואס די גמרא גייט זאגן, און רבי יהודה קומט זאגן, רבי יהודה זאגט העלא, איך האב א היתר פאר דיך, בעצם איך האלט בעצם מוזטו מאכן ברגל, נאר וואס, וויבאלד דו ביסט א עושר, דו וויבאלד דו ביסט דאך האסט דאך מזון שתי סעודות, ממילא זאג איך דיר ווייסט וואס, אז דו ווילסט, איך וועל דיר מאכן לייכטער, אז דו ווילסט שיק א שליח, יענער זאל קונה שביתה זיין פאר דיר, קענסטו לייגן א שטיקל ברויט. אבער בעצם זאגט רבי יהודה די עיקר וועג וויאזוי מען איז קונה שביתה איז ברגל, מה שאין כן ר' מאיר האלט ניין, די עיקר רגל און די עיקר קונה שביתה איז בפת, און האבן געמאכט א היתר פאר די עני, דאס הייסט ר' מאיר גיבט די היתר פארן עני, און רבי יהודה גיבט דעם היתר פאר דעם עושר. זאגט די גמרא ווייטער. אבל במקום פלוני, יעצט וואס וועט זיין, דאס איז האבן האבן געהאט די צוויי פעלער אז וואס, אז סיי די עושר אדער סיי די עני, פשט איז די עושר וויל ארויס גיין און קונה שביתה זיין אויפן פלאץ דארטן אדער די עני, ער איז אונטערוועגנס וויל קונה שביתה דא זיין, אבל במקום פלוני, אבער האבן במחשבה, דאס הייסט די דריטע option פון קונה שביתה זיין סתם מיט מחשבה נישט אהין גיין און נישט אראפ לייגן א ברויט, דברי הכל דאס איז קלאר עני אין, עושר לא, אז דו ביסט אונטערוועגנס, און דו ביסט דיך stuck, דעמאלס זאג איך ווייסט וואס קענסטו קונה שביתה זיין מיט מחשבה, און נישט לייגן גארנישט. אבער א עושר, דאס הייסט א מענטש וואס זיצט אונטערוועגנס, האלט אוודאי ניין, אזא זאך און הייסט אויף אזא זאך קען איך נישט קונה שביתה זיין. דאס הייסט צו מאכן דאס זייער קלאר, זאגט ר' נחמן, אז בעצם ר' מאיר האלט אז עיקר איז בפת, און ממילא זיצן אהיים קענסטו נישט מאכן ברגל. נאר ווען האב איך געגעבן רגל דאס איז פשוט א היתר פאר די עני. רבי יהודה זאגט בעצם די עיקר איז ברגל. ממילא איך האב געגעבן א היתר פאר די עושר, אז דו ווילסט קענסטו ארויסשיקן א בויד דארטן, אבער יעצט במחשבה די דריטע פאל, דאס הייסט א מענטש איז ס'איז פשוט קונה שביתה זיין מיט מחשבה נישט גיין און נישט אראפלייגן א שטיקל ברויט, האלט סיי ר' מאיר מיט סיי רבי יהודה אז דווקא ווען דו ביסט א עני אונטערוועגנס און דו קענסט נישט צוקומען צו דיין פלאץ דעמאלטס קענסטו זאגן איך וויל קונה שביתה זיין במחשבה פון דערווייטנס, אבער א עושר איינער וואס זיצט אינדערהיים האלט יעדער איינער לכולי עלמא אז ניין נישטא אזא זאך א מענטש קען נישט קונה שביתה זיין אינדערהיים מיט מחשבה. איז יעצט איז יעצט וואס די גמרא וויל זאגט זאגט רב נחמן איז דאס דארף מען דאך אריינטייטשן אין די משנה, וויאזוי גייען מיר דאס יעצט אריינלערנען אין די משנה, איז זאגט ער אזוי, לאמיר אריינברענגען דא די משנה, האבן מיר אזוי, וזו שאמרו, דאס הייסט אין די משנה בעצם האבן מיר צוויי פעלער, אונז האבן די ערשטע פאל וואס איז דא אריינגעברענגט orange, שפעטער האסטו די צווייטע וואס איז געל, דאס הייסט די ערשטע פאל רעדט זיך אז דו ווילסט קונה שביתה זיין, דו ביסט אונטערוועגנס, ממילא דו ווילסט נישט קונה שביתה זיין דו ווילסט קונה שביתה זיין ביי יענעם בוים, די צווייטע פאל איז די אינו מכיר, ער קען נישט, ער קען נישט קיין הלכות, ער וויל קונה שביתה זיין דא ווי ער איז יעצט. יעצט ווען די משנה ענדיגט זיך, ענדיגט די משנה וזו שאמרו. איז די שאלה איז געווען ווער זאגט די ווערטער וזו שאמרו, און שפעטער זעהט מען אז ס'דא עפעס א היתר פאר עני, ווער גיבט די היתר פאר די עני, און שפעטער זעהט מען נאך א זאך אז אחד עשיר ואחד עני האבן מיר געזאגט אז וואס בעצם קען מערבין זיין ס'איז נאר א קולא עפעס אזוי, איז די שאלה איז ווער זאגט דאס, ס'הייסט די לעצטע דא חלק פון די משנה איז דא דריי points, ערשטנס ווער זאגט עס, ווער גיבט די היתר פאר די עני, און ווער גיבט די היתר פאר די עושר. איז זאגט רב נחמן איך וועל אויסטייטשן עס אין די משנה וזו שאמרו, ווער רעדט דא אין די משנה ווען די משנה זאגט וזו שאמרו, מאן קתני לה ר' מאיר, דאס איז ר' מאיר, ר' מאיר קומט יעצט צו געבן א היתר, פאר וועם געבט ער היתר? פאר די עני, והאי קאי, אויף וועלכע פאל גייט עס? האינו מכיר, שאינו בקי בהלכה, די מענטש וואס איז אונטערוועגנס, אבער ער קען נישט קיין בוים אדער קען נישט די הלכות, און ממילא זאגט ר' מאיר, דו ביסט אונטערוועגנס, דו ביסט א עני, יעצט שטייסטו דא אויפן פלאץ און דו ווילסט קונה שביתה זיין, זאגט ר' מאיר, ווייסט וואס, הגם בעצם האלט איך ר' מאיר נארמאל מוזטו עס מאכן בפת, פאר דיך וועל איך געבן א היתר, פאר דיך וועל איך מתיר זיין אז דו קענסט עס מאכן מיט דיין physical presence. יעצט די לעצטע חלק פון די משנה וואס די משנה זאגט ולא אמרו מערבין בפת אלא להקל, פאר וועם איז געזאגט געווארן אז מען קען געבן א היתר אין וואס אז דו קענסט עס מאכן בפת, מאן קתני לה רבי יהודה, דאס איז פשוט, דאס איז שיטת רבי יהודה, און ממילא בעצם ר' נחמנ'ס שיטה איז זייער קלאר, ר' נחמן האלט אז וואס אז בעצם ר' מאיר'ס starting point איז אייביג בפת, און ממילא ווילאנג ווער איז געזאגט בעצם יעדער איינער וואלט געדארפט מאכן בפת, נאר וואס דער עני וואס ער גייט אונטערוועגנס און ער האט נעבעך נישט קיין פת, נישט ער האט נישט נעבעך נישט, ווייל בעצם דאס איז נישט געזאגט געווארן דאס איז נישט די ווארט פון עני, די ווארט פשט איז דו ביסט אויפן וועג, דעמאלס זאגט ר' מאיר אז איך געב פאר דיך וועל איך געבן א היתר דו מוזט נישט מאכן בפת נאר קענסט עס מאכן מיט דיין physical presence, מה שאין כן רבי יהודה האלט ניין, די starting point איז אז יעדער קען מאכן ברגל, יעדער קען גיין physically זיין present, נאר וואס איך געב א היתר פאר די עושר אז די עושר ער זאל קענען ארויסשיקן איינעם, אנשטאט צו מוזן אליינס גיין און קונה שביתה זיין זאגסטו קענסטו ארויסגיין דארט און שיקן א שליח זאל ער מיטנעמען דיין ברויט און דאס אראפלייגן איז ער קונה שביתה פאר דיך, אבער במחשבה זאגט ר' נחמן. האלט יעדער איינער צו האבן אין זין אז איך וויל קונה שביתה זיין אויף יענעם פלאץ, דאס קען נאר טון א מענטש וואס איז אונטערוועגנס, ער איז stuck, ער קען נישט צוקומען צו זיין פלאץ וואס ער מוז צוקומען, קען איך זאגן ווייסט וואס קענסט קונה שביתה זיין במחשבה, אז וואס דו האסט אין זין איך וויל קונה שביתה זיין אויף יענעם פלאץ, אבער א מענטש זאל זיצן אינדערהיים און זיצן אויפן couch זיך באקוועם און זאגט אה איך האב אין זין צו קונה שביתה זיין פון דערווייטענס, דאס האלט לכולי עלמא אז נישטא אזא זאך. זאגט די גמרא ווייטער ורב חסדא אמר, רב חסדא זאגט ניין, מחלוקת במקום פלוני, וואס דו האסט יעצט געזאגט אז די צו קונה שביתה במחשבה האלט יעדער איינער עס איז נאר געמאכט פאר א מענטש וואס איז אונטערוועג, זאגט רב חסדא ניין, אויף דעם איז גאר דא א מחלוקת, ס'איז דא א מחלוקת צו א מענטש וואס זיצט אינדערהיים צו קען ער קונה שביתה זיין פשוט מיט טראכטן אה איך וויל קונה שביתה זיין פון דערווייטענס, אדער ניין קען איך נישט טון אזא זאך. דר' מאיר סבר עני אין עשיר לא, ר' מאיר האלט אז דווקא ווער קען מאכן אזא סארט זאך במחשבה קונה שביתה זיין, דאס איז דווקא אזוי ווי מ'האט געזאגט ביז יעצט, א מענטש איז אונטערוועגנס, ער איז stuck, קען ער זאגן ווייסט וואס איך האב אינזין צו קונה שביתה זיין פון דערווייטענס, אבער ורבי יהודה סבר זאגט רב חסדא, רבי יהודה האלט אז וואס, אחד עני ואחד עשיר, אז וואס, אז אפילו א עושר, אפילו א מענטש וואס זיצט אינדערהיים, קען ער זיצן אינדערהיים און טראכטן ווייסט וואס, איך וויל קונה איך וויל דעם שבת וויל איך אוועק גיין, דעם שבת וויל איך ארויס גיין פון מיין תחום שבת, איך וויל אינזין האבן צו קונה שביתה זיין פון דערווייטענס, זאגט רב חסדא אז לפי רבי יהודה איז ער חולק אויף ר' מאיר און ער האלט אפילו עושר קען טוען אזא זאך. און תוס' ברענגט שוין ארויס דא, אויב אזוי, רבי יהודה זאגט אין די משנה מ'האט געגעבן א היתר פאר די עושר אז ער קען קונה שביתה זיין מיט פת, אויב קען ער אויב קען ער אויב קען ער אפילו קונה שביתה זיין במחשבה, אויב אזוי איז דאס בכלל נישט קיין היתר זאגט תוס', דאך א מורא'דיגע קשיא, און אויף דעם ענטפערט תוס' ניין, אין הכי נמי, בעצם קען ער מאכן געמאכט במחשבה, נאר ווי אזוי ארבעט מחשבה, דאס דווקא אז דו האסט א אילן, דו ווייסט, דו קענסט דיך אויס אויפן פלאץ, קענסטו קונה שביתה זיין אונטער יענעם בוים במחשבה, אבער וואס איז אויב ס'נישט דא קיין בוים, ער קען זיך נישט אויס אויפן פלאץ ווי ער וויל גיין, מוז ער דאך בעצם ארויסגיין, אבער זאגט רבי יהודה אז וואס איך האב א היתר פאר דיך, אנשטאטס מוזטו ארויסגיין physically קענסטו ארויסשיקן א פת. אבער על כל פנים דאס איז נישט וויכטיג צו פארשטיין די גמרא, אבער על כל פנים זאגט רב חסדא אז די מחלוקת צווישן רבי מאיר מיט רבי יהודה איז צו א עני קען ארויס קען במחש צו א עושר במחשבה קען ער קונה שביתה זיין קען ער זיצן אינדערהיים און זאגן איך וויל קונה שביתה זיין אנע וואס ער גייט ארויס אנע וואס ער שיקט א בויד קען ער קונה שביתה זיין במחשבה. אבל במקומו, לייגט רב חסדא צו, אבער במקומו, א מענטש וואס איז אונטערוועגנס און ער וויל קונה שביתה זיין דא ווי ער איז יעצט, דברי הכל אחד עני ואחד עשיר דעיקר עירוב ברגל, האלט יעדער איינער, בעצם די עיקר וועג וואס מ'איז קונה שביתה איז ברגל, דאס הייסט מיט דיין physical presence, נאר וואס אז דו האסט נישט קיין ברויט, קענסטו זאגן קענסטו נעמען א ברויט, און אז דו האסט נישט קיין ברויט קענסטו קונה שביתה זיין מיט דיין physical presence. הייסט וואס אונז האבן פריער געהאט די מחלוקת, צו וואס די עיקר, what's די starting point פון קונה שביתה זיין, איז עס איז עס בפת אזוי ווי ר' מאיר געהאלטן, אדער איז עס ברגל, זאגט רב חסדא ניין, פאר דעם בכלל נישטא קיין מחלוקת, יעדער איינער האלט בעצם די עיקר וועג וויאזוי מ'איז קונה שביתה איז ברגל מיט דעם וואס דו ביסט physically present דארטן. דאס הייסט אזוי, איז לאמיר דאס קלאר מאכן, ער זאגט אזוי, ר' מאיר האלט אז די מענטש וואס זיצט אינדערהיים, מחשבה גייט נישט. רגל קען גיין, ווייל רגל איז א נארמאלע וועג, אז דו ווילסט מאכן בפת, געזונטהייט, איך לאז דיך גיין, וואס דאס איז נישט געווען לפי רב חסדא, לפי רב נחמן האט מען נישט מסכים געווען צו דעם. און יעצט זאגט רב חסדא, רבי יהודה זאגט נאך מער, אז נישט נאר אז דו קענסט גיין ברגל, נישט נאר אז דו קענסט שיקן א פת, נאר אפילו במחשבה קענסט זיצן אינדערהיים און קונה שביתה זיין פון דערווייטנס. יעצט א מענטש וואס איז אונטערוועגנס, האלט ביידע סיי רבי מאיר מיט סיי רבי יהודה, אז ווילסט קונה שביתה זיין אויפן פלאץ ווי איך בין יעצט, קענסטו קונה שביתה זיין מיט דיין physical presence, ווייל רגל איז די preferred method, יעדער איינער האלט אזוי. און שפעטער לגבי א עני, וואס א מענטש איז אונטערוועגנס וויל קונה שביתה זיין פון דערווייטנס, דא איז שוין יעדער מסכים אפילו רבי מאיר מיט רבי יהודה זיי ביידע זענען מסכים אז במחשבה קען מען קונה שביתה זיין, דאס הייסט מ'מוז נישט אנקומען צו יענע פלאץ, נאר וויבאלד דו ביסט א עני דו ביסט א מענטש וואס איז אונטערוועגנס, זאג איך אויף וואס קענסט קונה שביתה זיין פשוט במחשבה. איז זאגט די גמרא, איז יעצט מוז ער דאך אויך איינטייטשן די משנה, וויאזוי לערנט ער די משנה? זאגט ער אזוי, וזהו שאמרו דאס אונז האבן געזאגט, ווער רעדט דא מען גייט יעצט געבן א היתר, ווער רעדט דא, וזהו שאמרו מאן קתני לה ר' מאיר, ווער רעדט וואס גייט יעצט געבן עפעס א היתר פאר די עני ווער איז דאס ר' מאיר, והאי קאי, וואס איז די היתר, וואס איז די שפעציעלע היתר וואס ער געבט פאר דעם עני, אהא, מי שבא בדרך וחשכה, אויף דעם פאל אז א מענטש קומט אונטערוועגנס, און ער איז stuck, ער וויל קונה שביתה זיין במחשבה פון דערווייטנס, זאגט ר' מאיר, אה, פאר דיך האב איך א שפעציעלע היתר, דו ביסט א עני, ביסט אונטערוועגנס, פאר דיך האב איך א שפעציעלע היתר, דו קענסט עס מאכן במחשבה, נישט אזוי ווי מען האט פריער געלערנט, ולא אמרו מערבין בפת אלא להקל, ווער האט געזאגט אז וואס אז מען געבט עפעס א היתר צו מאכן די עירוב בפת, ווער דאס מאן קתני לה דברי הכל, דאס איז סיי רבי מאיר און סיי רבי יהודה ביידע זענען מודה צו דעם, אז וואס? אז דו קענסט קונה שביתה זיין בפת, אז דו ווילסט ארויס שיקן א צווייטן, אוודאי קענסטו ארויס שיקן א צווייטן, און ממילא דאס איז געווען די מחלוקת. איז אבער צו נאכאמאל קלאר מאכן זאגט מען אזוי, ר' נחמן האט געהאלטן, די עיקר starting point, וואס דאס איז יעצט בעיקר וואס מען דארף קענען פאר די גמרא יעצט, איז ר' נחמן געהאלטן אז די עיקר starting point פון לייגן קונה שביתה זיין איז בפת, דאס איז די עכטיגע וועג וויאזוי מענטש דארף קונה שביתה זיין, און ממילא אז דו ביסט א עושר איז נישטא קיין שום אנדערע היתר נישט פאר דיך, דו מוזט גיין אויף יענע פלאץ אראפלייגן א ברויט אדער קענסט שיקן א שליח אראפצולייגן א ברויט, אבער די עיקר איז אז דו לייגסט אראפ א שטיקל ברויט. רבי יהודה האלט ניין, די עיקר starting point איז ברגל, אז וואס? אז דו קענסט ארויסגיין אויף יענע פלאץ און זאגן דעם שבת בין איך דא, איך ווייז מיין physical presence אז איך וויל קונה שביתה זיין. נאר וואס? זאגט ר' מאיר, כ'האב פאר די פאר די עני האב איך געמאכט א היתר, ער איז אונטערוועגענס, געב איך אים וואס וואס, איך ווייס נארמאל וואלטסטו געדארפט מאכן בפת, פאר דיך עני וועל איך דיר געבן א היתר דו קענסט קונה שביתה זיין מיט דעם וואס דו ביסט דא, דאס הייסט דאס איז וועגן דעם איז עס דא אין בלוי, אז וואס פאר אים איז עס א חידוש לפי ר' מאיר זאגט אז פאר די עני דיך געב איך א היתר, מה שאין כן רבי יהודה זאגט ניין, רגל איז א נארמאלע זאך, די פת איז די היתר, די חידוש איז אז דו מוזט נישט גיין דארטן פאר דיך עושר זיצט אינדערהיים, דו האסט א שליח וואס דו ווילסט שיקן, זאגט רבי יהודה איך געב דיך א היתר, איך דו האסט איך קען דו ווילסט קענסט שיקן א שליח ער זאל ארויס נעמען דיין פת, מה שאין כן מחשבה, דאס איז מודה סיי רבי מאיר מיט סיי רבי יהודה דווקא א מענטש אונטערוועגנס קען קונה זיין קונה שביתה זיין במחשבה, אבער א מענטש פון אינדערהיים איז נישטא אזא זאך זאל קונה שביתה זיין, אדער גייסטו ארויס אדער ביסט מיט דיין מיט א פת לפי ר' מאיר, אדער ניין, דו קענסט ארויסשיקן אדער גיין ברגל אדער בפת לפי רבי יהודה, אבער מחשבה צו קונה שביתה זיין פשוט טראכטן איך וויל קונה שביתה זיין אויף יענעם פלאץ, איז סיי לפי ר' מאיר און סיי לפי רבי יהודה ארבעט נישט. זאגט די גמרא ווייטער יעצט, תניא כוותיה דרב נחמן, איך וועל דיר ברענגען א ראיה צו רב נחמן, דאס הייסט רב נחמן האט געזאגט די מחלוקת צווישן ר' מאיר מיט רבי יהודה איז געווען, וואס איז בעצם דער עיקר וועג וואס א מענטש דארף קונה שביתה זיין, ר' מאיר האט געהאלטן בעצם דער עיקר וועג איז בפת, און מילא דער עושר וואס זיצט אינדערהיים און מוז נעמען א פת כדי צו קענען קונה שביתה זיין, וויל ער גיין אליינס דארט מיט זיין physical presence קונה שביתה זיין, זאגט ר' מאיר קען ער נישט טון, ווייל פאר וועם איז געגעבן געווארן די היתר אז א מענטש קען ארויסגיין אליינס קונה שביתה זיין, דאס איז נאר פאר עני, נאר א מענטש וואס איז אונטערוועגנס, מה שאין כן רבי יהודה געהאלטן ניין, בעצם יעדער איינער קען גיין קונה שביתה זיין ברגל, דאס הייסט יעדער מענטש קען גיין זאגן איך וויל קונה שביתה זיין מיט מיין physical presence אויף דעם פלאץ. נאר וואס, איך האב געגעבן א היתר פאר די עושר אז דו ווילסט, אנשטאטס מוזן ארויסגיין, אנשטאטס מוזן אליינס גיין, קענסטו שיקן א שליח אראפצולייגן דיין עירוב. מילא דאס איז געווען די מחלוקת לפי ר' נחמן צווישן ר' מאיר מיט ר' יהודה. זאגט די גמרא איך האב ממש א ברייתא וואס זאגט ממש די זעלבע זאך, ווייל אונז האבן געלערנט אז אחד עני ואחד עשיר מערבין בפת, סיי א עושר מיט סיי א עני דארף מען מאכן די עירוב מיט א פת מיט א שטיקל ברויט, ולא יצא העשיר חוץ לתחום די עושר זאל נישט ארויסגיין חוץ לתחום, ויאמר שביתתי במקומי, עס הייסט א מענטש זאל נישט ארויסגיין אז וואס פון די אייגענע שטוב, די עושר זיצט אינדערהיים, ער וויל יעצט גיין צו א ווייטע פלאץ, גייט ער physically ארויס און וויל קונה שביתה זיין, זאגט די ברייתא ניין טו נישט אזא זאך פארוואס? לפי שלא אמרו מערבין ברגל ווייל גיין און קונה שביתה זיין מיט די physical presence ברגל, אלא למי שבא בדרך, דאס איז דווקא א מענטש וואס איז אונטערוועגס, דו האלסט שוין אינמיטן וועג, דו ביסט א עני, פאר דיר איז געזאגט געווארן דעם היתר דו קענסט קונה שביתה זיין ברגל, וחשכה ס'איז געווארן טונקל מיין פאר דיך האב מתיר געווען, דברי ר' מאיר, דאס איז די מחלוקת, דאס זאגט ר' מאיר, ווי וועמען דעיט עס איז ממש די זעלבע זאך וואס ר' נחמן האט געזאגט, ר' נחמן האט דאס געזאגט דאס איז די שיטה פון ר' מאיר. רבי יהודה אומר, רבי יהודה זאגט ניין, אחד עני ואחד עשיר, מערבין ברגל בעצם יעדער איינער קען קונה שביתה זיין מיט זיין physical presence, יעדער איינער קען ארויסגיין און קונה שביתה זיין, ויצא העשיר חוץ לתחום, ממילא די עושר אז ער וויל, קען ער physically ארויסגיין און חוץ לתחום קונה שביתה זיין דארטן, ויאמר און ער זאגט תהא שביתתי במקומי, אויף דעם פלאץ ווי איך בין יעצט, דא וויל איך קונה שביתה זיין. נאר וזה עיקרו של עירוב, און דאס איז בעצם דער עיקר עירוב, אזוי זאגט רבי יהודה, דאס איז דער עיקר וועג וואס א מענטש איז קונה שביתה, מיט דעם וואס ער גייט physically און ער זאגט דא וויל איך קונה שביתה זיין, נאר והתירו חכמים לבעל הבית לשלח עירובו ביד עבדו, אז דער בעל הבית וויל קען ער שיקן זיין עירוב ביד עבדו ביד בנו אדער מיט זיין זון ביד שלוחו מיט א שליח בשביל להקל עליו, פשוט צו מאכן לייכטער פאר אים. ווער דאס? דאס איז ממש רבי יהודה. זעסטו פון די ברייתא אז די ברייתא האט קלאר געלערנט די מחלוקת צווישן רבי מאיר מיט רבי יהודה איז פשוט וואס איז די עיקר דין פון עירוב ווי אזוי בעיקר הדין דארף מען מאכן עירוב רבי מאיר האלט מעיקר הדין מוזטו מאכן בפת די היתר איז נאר פאר די עני און וואס איז אויפן וועג מה שאין כן רבי יהודה געהאלטן פארקערט די עיקר היתר די עיקר וועג וואס מען דארף קונה שביתה זיין איז ברגל מיט זיין physical presence פאר וועם האט מען געמאכט א היתר דאס פאר די עושר די עושר וויל נישט גיין אליינס האב איך מתיר געווען פאר אים אז ער קען קונה שביתה זיין מיט דעם וואס ער לייגט א פת, מיט דעם וואס ער שיקט א פת. זאגט די גמרא ווייטער, אמר רבי יהודה, מעשה באנשי בית ממל ובאנשי בית גוריון, ס'איז געווען א מעשה מיט די מענטשן וואס משפחה בית ממל און די משפחה פון בית גוריון בארומא אין די שטאט פון ארומא, שהיו מחלקין גרוגרות וצימוקים לעניים בשני בצורת, זיי האבן אויסגעטיילט, גרוגרות איז געטריקענטע פייגן, וצימוקים דאס איז די געטריקענטע טרויבן, עס הייסט ראזשינקעס, און האבן זיי אויסגעטיילט צו די עניים, ובאין עניי כפר שיחין ועניי כפר חנניה, די מענטשן פון כפר שיחין און כפר חנניה זענען געקומען, יעצט די פראבלעם איז געווען אז זיי זענען געווען 4000 אמות אוועק פון בית פון ארמא, פון די שטאט ארמא, מילא וואס האבן זיי געטון, האבן זיי געטון ומחשיכין על התחום, זענען ארויסגעגאנגען פון זייער שטאט ביז סוף תחום שבת, און זענען געווען דארטן בשעת בין השמשות איז אריינגעקומען, קומט אויס אז יעצט זענען זיי קונה שביתה דא ביי די 2000 אמות, יעצט זענען זיי צוריק געקומען, יעצט נעקסטן אינדערפרי קענען זיי ארויסגיין צוריק צו די שטאט און נעמען די צימוקים, פארוואס? ווייל למעשה זיי האבן קונה שביתה געווען מיט זייער physical presence דא אויפן פלאץ פון 2000 אמות, און מילא קומט אויס למחרת משכימין ובאין קענען זיי קומען נעקסטן טאג. זאגט רבי יהודה זעסטו פון די מעשה קלאר אז מען האט טאקע גע'פסק'נט אז בעצם יעדער איינער קען קונה שביתה זיין, און די מענטשן הגם זיי זענען געווען עניים, דאס הייסט אינעם bank account זענען זיי געווען עניים, און למעשה ווערן זיי אנגערעכנט ווי עשירים, פארוואס? ווייל למעשה זיי זענען געקומען פון די שטוב, א מענטש וואס קומט פון די היים ווערט אנגערעכנט א עושר, נאך אלץ זעסטו אז דער עושר האט געקענט קונה שביתה זיין מיט זיין physical presence ביי די סוף פון די עירוב. און מילא זאגט רבי יהודה, פון די מעשה זעסטו קלאר אזוי ווי איך האלט, אז בעצם די וועג וואס מען קען קונה שביתה זיין איז מיט די physical presence, א מענטש וואס קומט אויף א פלאץ און זאגט איך וויל קונה שביתה זיין דא איז אוודאי איז ער קונה שביתה. אז דו ווילסט, זאגט רבי יהודה האב איך דיר געמאכט לייכטער, אז דו עושר, דו ווילסט, קענסטו שיקן א שליח זאל יענער ארויסברענגען פאר דיך דעם עירוב, זאל יענער לייגן א שטיקל ברויט פאר דיך, אבער אוודאי זאגט רבי יהודה פון די מעשה זעסטו קלאר א ראיה צו מיך. זאגט די גמרא ווייטער, אמר רב אשי, זאגט רב אשי, מתניתין נמי דייקא, אין די משנה זעט מען אויך, נישט אזוי ווי רב חסדא, וואס רב חסדא האט געזאגט אז אפילו א עושר, א מענטש וואס זיצט אינדערהיים קען ער קונה שביתה זיין במחשבה, ער טראכט איך וויל קונה שביתה זיין, איך וויל יענע פלאץ, איך וויל גיין שבת אוועק, זאגט ער האט רב חסדא פריער געזאגט, קען ער קונה שביתה זיין מיט דעם וואס ער טראכט אליינס. זאגט ער אז וואס, איך וועל דיר ברענגען א ראיה פון די משנה אנדערש, דקתני, דאס איז די קומענדיגע משנה וואס מען גייט לערנען, מי שיצא לילך לעיר, א מענטש האט זיך ארויסגעלאזט אויף פרייטאג אינדערפרי און ער וויל ארויסגיין צו א צווייטע שטאט, שמערבין לו, כדי צו אנצוקומען יענע פלאץ, ס'איז צו ווייט, בעצם וואלט ער געדארפט מאכן א עירוב, והחזירו חברו, דער חבר האט אים צוריקגערופן, ס'הייסט ער האט זיך ארויסגעלאזט פרייטאג אינדערפרי אויפן וועג, ער וויל אנקומען צו יענע שטאט, וואס בעצם קען ער אנקומען פאר שבת, יעצט דער חבר זאגט אים, ווייסט וואס, לאז אפ, ס'איז צו קאלט, ס'איז צו הייס, קום צוריק. די הלכה איז, הוא מותר לילך, שבת אינדערפרי קען ער גיין, וכל בני העיר אסורין, מה שאין כן מענטשן פון די שטאט, ס'הייסט מענטשן וואס האבן נישט געטון דאס, ווען זיי האבן זיך נישט ארויסגעלאזט אויפן וועג, זיי זענען אסור צו אריבערגיין צו יענע שטאט. דברי רבי יהודה, אזוי זאגט רבי יהודה. והוינן בה, מיר פרעגן דארטן, מאי שנא איהו ומאי שנא אינהו, וואס איז די חילוק צווישן מענטשן פון די שטאט, אדער מענטשן וואס דער מענטש וואס האט זיך ארויסגעלאזט אויפן וועג, למעשה ביידע זענען געווען בין השמשות צו ווייט פון יענע שטאט אנצוקומען, און מילא וואס איז די חילוק צווישן די שטאט'ס מענטשן מיט דער מענטש וואס האט אנגעהויבן ארויסצוגיין? ואמר רב הונא האט רב הונא געזאגט, הכא במאי עסקינן דא רעדט זיך עס כגון שיש לו שני בתים, דער מענטש וואס איז ארויסגעגאנגען פרייטאג אינדערפרי האט צוויי בתים, דאס הייסט בעצם ער האט געוואלט קונה שביתה זיין, אין זיין אין זיין mind ווייס איך אז ער האט געוואלט אנקומען צו יענע שטאט ווייל ער האט א הויז דארטן, און ממילא כדי אנצוקומען צו יענע שטאט, בעצם דארף איך דאך קענען קונה שביתה זיין, יעצט ושני תחומין, ושני תחומי שבת ביניהם, יעצט וויבאלד ס'איז 4000 אמות צווישן איינעם מיטן צווייטן, ממילא זאג איך אזוי, אי דער מענטש וואס האט זיך ארויסגעלאזט אויפן וועג כיוון דנפקא ליה לאורחא, וויבאלד ער איז שוין געגאנגען אויפן וועג, דעמאלס קוק איך אים אן, הוה ליה עני, קוק איך אים אן ווי א עני. וואס הייסט, דער מענטש איז ארויסגעגאנגען פרייטאג אינדערפרי, ער איז ארויסגעלאזט אויפן וועג ווייל איך ווייס קלאר אז ער האט געוואלט אנקומען צו יענע שטאט ווייל ער האט א הויז דארטן, ממילא קוק איך דעם מענטש אן אזוי ווי ער איז א עני, ער איז א מענטש וואס איז מהלך בדרך, ער האט נישט געפלאנט צו קונה שביתה זיין, ער האט נישט געפלאנט צו לייגן א עירוב ווייל ער איז געגאנגען פרייטאג אינדערפרי, אבער למעשה ער ווייסט זיך קלאר אז ער האט געוואלט אנקומען צו יענע שטאט ווייל דארטן האט מען א הויז, און ממילא קוק איך אים אן אז כאילו במחשבה האט ער קונה שביתה געווען 2000 אמות אוועק פון ווי ער שטייט יעצט, און ממילא קומט אויס איז ער דאך א עני, ווייל ער איז א מענטש וואס האט זיך ארויסגעלאזט אויפן וועג, איז א מענטש וואס לאזט זיך ארויס אויפן וועג קען קונה שביתה זיין במחשבה, מה שאין כן והנך, די שטאטס מענטשן עשירים נינהו, זיי זיצן אינדערהיים, זיי האבן זיך קיינמאל נישט ארויסגעלאזט אויפן וועג, און ממילא ווען דעם וואס זיי זיצן אינדערהיים זענען זיי בעצם עשירים, און זעסטו קלאר די ברייתא זאגט זיי קענען נישט אנקומען צו יענע שטאט, איי אפשר האבן זיי אינזין געהאט זיי ווילן קונה שביתה זיין 2000 אמות אוועק, זאג איך ניין, זיי זענען מענטשן, זיי זענען עשירים, זיי זיצן אינדערהיים, קוק איך זיי אן ווי עשירים, און ממילא א עושר קען נישט קונה שביתה זיין במחשבה, זעסטו פון דא זאגט די גמרא אלמא כל מקום פלוני אין, אלמא כל מקום פלוני עני אין, ווען א מענטש טראכט אז אויף יענעם פלאץ וויל איך קונה שביתה זיין, ווען קען איך טון אזא זאך, דאס איז דווקא א עני א מענטש וואס איז אונטערוועגנס, אזוי ווי דער מענטש וואס האט שוין אנגעהויבן צו גיין און האט געטראכט פון קונה שביתה זיין דארטן, דווקא פאר אים העלפט עס, מה שאין כן עשיר לא, א מענטש וואס זיצט אינדערהיים, און סתם און ער טראכט איך וויל קונה שביתה זיין, אוודאי אזא זאך העלפט נישט, שמע מינה איז דאס א קלארע ראיה. און מילא צו קלאר מאכן יעצט די מחלוקת נאכאמאל צווישן צווישן ר' נחמן מיט רב חסדא, איז ר' נחמן האט געהאלטן אז ר' מאיר האלט די starting point פון א עירוב איז אז דו מוזט ארויסגיין און קונה שביתה זיין בפת, דו מוזט אראפלייגן א שטיקל ברויט, און דאס איז בעצם געזאגט פאר יעדער איינעם, נאר וואס דער דער עני איז אונטערוועגנס, פאר דיך האב איך א שפעציעלע היתר און איך זאג ווייסט וואס, דו קענסט עס אויך מאכן ברגל, דו קענסט קונה שביתה זיין מיט דיין physical presence. אבער מחשבה, אוודאי דאס העלפט נאר פאר א עני, דווקא פאר א מענטש אונטערוועגס, ער קען מאכן מחשבה, אבער א צווייטער מענטש קען נישט טון אזא זאך. מה שאין כן רבי יהודה געהאלטן, ניין, יעדער איינער קען קונה שביתה זיין מיט זיין physical presence, אז דו ווילסט גיין און קונה שביתה זיין, אוודאי נישט קיין שום פראבלעם. נאר וואס, אז דו ווילסט, כ'האב א עצה פאר דיך, כ'האב נאך א לייכטערע וועג פאר דיך, אז דו ווילסט קענסטו לייגן א פת, אז דו ווילסט קענסטו שיקן א שליח, דו ביסט א עושר, ווילסט דו ווילסט קענסטו שיקן א קענסטו שיקן א שליח זאל יענער לייגן די עירוב פאר דיך, הייסט די היתר איז פאר די עושר. מה שאין כן מחשבה, האלט ווייטער די זעלבע זאך ווי האלט ער ווי רבי מאיר, אז וואס? אז דווקא ווען דו ביסט אונטערוועגנס ביסטו עני קענסטו קונה שביתה זיין במחשבה אויף א צווייטן פלאץ, מה שאין כן א מענטש וואס זיצט אינדערהיים אוודאי נישט, ער קען נישט טון אזא זאך. מה שאין כן רב חסדא האט געהאלטן ניין, בעצם יעדער איינער האלט סיי ר' מאיר סיי רבי יהודה האבן די זעלבע האלטן די זעלבע זאך, אז בעצם די עיקר וועג וואס א מענטש איז קונה שביתה איז ברגל מיט דעם וואס ער איז physically present מיט דעם קען ער קונה שביתה זיין, די עושר, אז דו ווילסט קען איך דיר שיקן א ברויט, קענסט שוין נעמען א שליח, קענסט נעמען א קינד, קענסט נעמען א עבד, קענסט שיקן א ברויט און זאל ער קונה שביתה זיין דארטן פאר דיך, און דאס איז סיי ר' מאיר און סיי רבי יהודה מודה, נאר וואס איז געווען די מחלוקת צווישן ר' מאיר מיט רבי יהודה לפי רב חסדא, איז געווען מחשבה, קען א מענטש אינזין האבן איך וויל קונה שביתה זיין פון דערווייטענס, איך בין נישט דא יעצט, איך בין נישט אויפן פלאץ וואס מען דארף בעצם קונה שביתה זיין, קען איך קונה שביתה זיין? ר' מאיר געהאלטן דאס איז דווקא געזאגט פאר עני, א מענטש אונטערוועגנס האט נישט קיין ברירה דעמאלס קען ער קונה שביתה זיין במחשבה, מה שאין כן רבי יהודה געהאלטן ניין, אפילו א מענטש אינדערהיים, אז דו האסט א קלארע location קען ער זאגן ווייסט וואס איך וויל קונה שביתה זיין אויפן ווייטענס, אויף יענע יענע פלאץ וויל איך קונה שביתה זיין, און מיט דעם אליינס אפילו ער קומט נישט אן דארטן, און אפילו ער שיקט נישט קיין פאסט דארטן האלט רבי יהודה אפילו א עושר זיצט אינדערהיים קען ער טון אזא זאך במחשבה. זאגט די גמרא ווייטער, רבה ורב רבה בר בר חנן הוה רגיל דאתי מארטיבנא לפומבדיתא, רב חנן איז געקומען צו צו דער שטאט פון ארטיבנא צו פומבדיתא, דאס הייסט ס'איז געווען 4000 אמות אוועק, ואמר, ווי אזוי האט ער דאס געטון, ווייל ער האט געזאגט תהא שביתתי בצינתא, ער איז געזעסן אינדערהיים און האט געזאגט איך וויל קונה שביתה זיין, בצינתא איז עפעס א געגנט, עפעס א עפעס א location וואס ער האט געזאגט וויל קונה שביתה זיין, וואס דאס איז געווען 2000 אמות אוועק. אמר ליה אביי, האט אביי אים געזאגט, מאי דעתיך, ווי אזוי קענסטו טון אזא זאך, דו זיצט אינדערהיים, ס'הייסט דו ביסט א עושר, ווי אזוי קענסטו קונה שביתה זיין פון דערווייטענס? האט אים געזאגט, ר' מאיר ורבי יהודה הלכה כרבי יהודה, ס'איז א מחלוקת צווישן ר' מאיר מיט רבי יהודה, איז די הלכה אזוי ווי רבי יהודה, והאמר רב חסדא, און רב חסדא האט דאך געזאגט, מחלוקת במקום פלוני, און רבי יהודה האלט אז אפילו במקום פלוני קען א מענטש זיצן אינדערהיים און קונה שביתה זיין פון דערווייטענס, און ממילא זאגט ער וואס איז די פראבלעם, איך פשוט איך זיץ אינדערהיים, איך טראכט כ'וויל קונה שביתה זיין בצינתא, דארטן איז האלבוועגס אויפן וועג ממילא קען איך אריינקומען. האט אים געטענה'ט והא רב נחמן, מען האט דאך געהאט רב נחמן, וואס רב נחמן האט געזאגט ניין אז אפילו רבי יהודה איז מסכים אז אז בדעת במחשבה קען מען נישט קונה שביתה זיין ותניא כוותיה, מען האט דאך געברענגט א ראיה אז וואס? מען זעט אנדערע פלעצער אז מען פסק'נט, דאס איז געווען א מחלוקת צווישן רבי מאיר מיט רבי יהודה, און רבי יהודה איז מסכים אז א מענטש קען נישט זיצן אינדערהיים און קונה שביתה זיין פון דערווייטנס, אמר ליה האט אים געזאגט הדרי בי, ביסט גערעכט, איך הייב הענט, איך צי צוריק, איך בין טאקע מסכים, איך האב טאקע גיי שוין מער נישט טון אזא זאך, וויבאלד להלכה פסק'נט מען אזוי ווי ר' נחמן, אז אפילו רבי יהודה איז מסכים א מענטש קען נישט זיצן אינדערהיים און טראכטן איך וויל קונה שביתה זיין פון דערווייטנס, די איינציגסטע זאך וואס ער קען יא טון איז, ער קען שיקן א שליח, אז ער וויל קען ער שיקן א שליח מיט א פאס און יענער זאל קונה שביתה זיין פאר אים, אבער אוודאי פסק'נט מען אזוי ווי ר' נחמן אז מען קען נישט קונה שביתה זיין במחשבה, און ממילא האט מען געזאגט okay איך צי צוריק איך גיי שוין מער נישט טון אזא סארט זאך.